Halo guys, jumpa lagi dengan aku Nisa. Nah, kali ini aku mau berbagi cerita terkait tanaman atau buah apa yang bisa ngebantu kita dalam meredakan virus batuk dan flu. Nah, saat ini kan cuaca sedang tidak stabil ya, dimana kadang-kadang hari itu panas, benar-benar panas, terik mataharinya itu buat kita ampun. Kadang juga hari itu bakal hujan seharian dari pagi sampai sore, gitu kan. Nah, cuaca yang tidak mendukung inilah yang membuat flu dan batuk menyerang kepada tubuh manusia, baik itu dari kalangan anak-anak, remaja, dewasa maupun orang tua. Nah, ada juga yang mengatakan penyakit flu yang menjalar ke seluruh tubuh akan sangat mengganggu aktivitas kita sehari-hari karena sakit kepala yang terasa bisa membebani kita. Nah, kalau kita lagi flu atau batuk ya, pasti kepala kita itu pusing. Kalau kepala kita pusing, semua aktivitas kita bisa terganggu seperti pekerjaan di kantor, atau belajar di sekolah, atau ya aktivitas-aktivitas lain baik di lapangan maupun yang ada di dalam ruangan. Nah, beberapa artikel mengatakan ada beberapa buah dan juga tanaman herbal yang dapat membantu mengatasi flu dan batuk selain obat-obat dari dokter, seperti buah lemon. Nah, teman-teman tahu kan buah lemon itu apa? Nah, lemon itu adalah salah satu buah yang bisa dijadikan sebagai obat batuk dan flu. Tanaman herbal untuk batuk flu ini kaya akan vitamin C yang bisa menguatkan sistem kekebalan dalam tubuh. Selain itu, lemon juga berfungsi sebagai anti-inflamasi yang dimiliki oleh zat flavonoid. Nah, flavonoid ini bermanfaat untuk mencegah peradangan pada tubuh. Yang kedua itu serai. Nah, kalian tahu nggak, serai itu bumbu yang sering digunakan oleh ibu kita di dapur untuk memasak. Nah, pasti kalian tahu ya. Dan biasa juga ibu-ibu rumah tangga kerap menanam serai itu di halaman rumah mereka, karena setahu saya sendiri sih serai itu merupakan bumbu wajib kalau misalnya mereka mau membuat masakan seperti santan atau yang mengandung kuah-kuah kayak gitu ya, menurut aku sih guys. Nah, ternyata serai ini juga bisa membantu mengobati batuk dan flu loh. Kenapa bisa membantu mengobati? Ternyata serai ini juga dapat membunuh virus dalam tubuh yang mengakibatkan flu serta batuk. Tidak hanya itu saja, serai juga bisa memperkuat imun tubuh dengan kandungan vitamin C yang ada di dalamnya. Wow, ternyata serai juga mengandung vitamin C loh. Luar biasa kan? Pasti kalian juga nggak tahu, sama saya juga nggak tahu. Yang ketiga itu sambilato. Nah, sambilato ini memiliki banyak khasiat seperti menurunkan tekanan darah, demam, dan juga menghambat pertumbuhan parasit malaria dan tubuh. Nah, biasanya kalau orang sudah flu dan batuk itu sering demam ya, udah demam itu mulai menjalar ke malaria. Nah, ternyata sambilato ini juga bisa menurunkan tekanan darah dan juga demam. Nah guys, ternyata sambilato itu juga bisa meringankan nyeri di tenggorokan. Biasanya kalau kita batuk-batuk itu kan tenggorokan kita juga sakit kan, karena sering batuk, jadi tenggorokan juga ikutan pedih kayak gitu. Jadi ternyata sambilato itu juga bisa membantu. Nah, selanjutnya itu jahe. Nah, jahe ini sama kayak serai, dia juga bumbu dapur ya. Ibu kalian semuanya pasti tahu. Jahe ini ternyata obat untuk batuk dan pilek. Jahe ini sendiri memang sudah terkenal khasiatnya di seluruh dunia. Banyak yang menggunakan jahe sebagai jamu, penyedap masakan, dan juga obat. Nah kan guys, benar kan kata saya? Nah, jenis rempah yang satu ini digolongkan ke dalam tanaman herbal paling atas yang mampu menyembuhkan berbagai macam penyakit. Salah satu khasiat jahe yang paling populer adalah batuk dan flu tadi. Kandungannya vitamin C. Terus dapat menguatkan sistem tubuh yang memberikan efek anti-inflamasi, analgesik, dan juga antioksidan. Nah guys,
Ternyata jahe juga bisa digunakan untuk penderita rematik. Luar biasa kan jahe ini, guys. Dan yang terakhir, kencur. Kencur ini ternyata bisa digunakan sebagai obat batuk dan pilek apabila dicampurkan dengan susu. Untuk membuatnya yaitu dengan memarut kencur sampai halus, kemudian direbus dengan air dan saring air. Saringan tersebut dicampurkan dengan susu dan bisa dikonsumsi 2 kali dalam sehari. Nah guys, itu tadi ada 5 macam tanaman herbal yang dapat membantu meredakan flu dan batuk yang sedang kalian alami saat ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya.